Nyob zoo ib tsoom thwj tim sawv daws, ntawm no kuv yog Xeev Txwj Xeem Muas, kuv yuav los zom txog tus txheej xeem tiam mej zeeg tshoob raws li tus txheej xeem tiam mej zeeg tshoob coj los yog tus pom tus qab xwb. Tus txheej xeem tiam mej zeeg tshoob zawj mas nws txawv me ntsis, tiam sis keeg tiam no cov tshoob zawj yeej tsawg lawm, ces kuv tham raws li cov tiam mej zeeg tshoob tus pom tus qab. Kev tiam mej zeeg tshoob no nws muaj pes tsawg tus txheej xeem, nws muaj ob tug xwb. Tus ib xws li yog tiam cov mej zeeg tshoob uas yog tub mus muab nyab rov los txog vaj txog tsev. Tus ob yog tiam cov mej zeeg tshoob uas quas ntxhais. Ua li ob tug txheej xeem no nws puas sib txawv no ces tias txawv. Qhov txawv yog qhov twg? Qhov txawv ces yog qhov tias cov mej zeeg tshoob ntawd mas nws sib txawv. Yog li ntawd, piv txwv li hais tias cov mej zeeg tshoob ntawm tub mus muab nyab ces nws muaj thej com, nws muaj niam txiv lav tshoob, nws muaj tuam mej koob, lwm mej koob, muaj tub phij laj, muaj niam txais ntsuab, muaj tub tshaj phaj, muaj tub laub caws. Cov uas tub mus muab nyab ces yog muaj li no. Cov ntawm quas ntxhais ne, nws ho txawv li cas? Cov ntawd nws kuj muaj txiv thej com, nws muaj tuam mej koob, muaj lwm mej koob, muaj txiv ntxawm cob txheeb, muaj dab laug cob txheeb, muaj nus tij cob txheeb, muaj nus npaws cob txheeb, tub tshaj phaj, tub laub caws, nws sib txawv li ntawm no. Yog li ntawd, kev tiam mej zeeg tshoob mas koj yuav tau npaj ib leeg ib tug me ntses no, mas ib leeg ib tug ntxuag no mas, ces seb koj cov mej zeeg tshoob ntawd coob npaum li cas, koj yuav tau npaj ib leeg ib tug ntxuag kom txhua cov mej zeeg tshoob ntawd. Tsis hais yog quas ntxhais los yog tub mus muab nyab los txog vaj txog tsev. Tub mus muab nyab los txog vaj txog tsev no mas, yog hais tias niam txiv tog ntxhais npaj ntxuag rau lawv thiab no ces yuav yog ib leeg ob tug ntxuag. Yus muab yus tus hauv tsev thiab niam txiv tus, niam txiv muab tom ub los thiab ces ib leeg tau ob tug ntxuag. Yog niam txiv tom ub tsis muab los no ces yus muab yus tus xwb ces tau ib tug thiab xwb no. Ho tog ntxhais ces piv li tias yog yus quas ntxhais no ces ib tug xwb vim yus yog tus niam txiv thov lawv tuaj ces yus tseg ib leeg ib tug rau lawv xwb. Cov quas ntxhais mas ib leeg tau ib tug ntxuag. Cov txheej cawv ne yuav haus pes tsawg tus? Ntawm tus txheej xeem tiam mej zeeg tshoob uas yog tub muab nyab los txog vaj txog tsev mas cov txheej cawv muaj raws li no. Tus thib ib haus tus cawv tos mej zeeg tshoob. Tus thib ob haus tus cawv mej zeeg tshoob los poob plag. Tus thib peb haus tus cawv sam tsum txheeb mej zeeg tshoob los saum lub rooj noj rooj haus rooj tiam ntawd. Tus thib plaub yog haus tus cawv tiam mej zeeg tshoob. Tus thib tsib yog tus cawv piam sam. Tus thib rau yog tus cawv ua tsaug rau kwv tij neej tsa thiab tag nrho sawv daws. Cov cawv no koj txawm yuav muab txo kom luv kom tsawg tus los yeej laib kawg nyob ntawm koj phim na. Raws li sab uas yog quas ntxhais ne, koj haus tus cawv dab tsi ua ntej, muaj pes tsawg tus cawv? Tus txheej xeem tiam mej zeeg tshoob quas ntxhais nws muaj plaub tug cawv xwb no. Haus tus cawv thib ib ces yog tus cawv tsawb tshoob tsawb kos los yog tus cawv quas ntxhais. Tus thib ob yog haus tus cawv sam tsum txheeb qhua los rau saum lub rooj uas yuav tiam mej zeeg tshoob ntawd. Tus thib peb haus tus cawv tiam mej zeeg tshoob. Tus thib plaub yog haus tus cawv ua tsaug, nws muaj plaub tug xwb, nws sib txawv li ntawd. Kuv kaw cov txheej xeem me ntsis li no xwb, yuav zom cov lus uas tiam ib tug zuj zus ntawd rau nej mam coj mus mloog thiab mam coj mus kawm. Ua tsaug.